Hayi zando. Zozaphinda indlela nezi. Yeah. Hayi lo. Hi guys, welcome to my YouTube channel. My name is Mrs. Fanny, also known as Saved Makoti. I am born again. I'm a saved Christian. I love the Lord so much. Welcome to my YouTube channel. Today it's Friday. Yeah, it's Friday. Engcobo. I'm already in garage. Engcobo. I just came to grab water. Ndiya ekhaya kukho siyemzini wesister yam. Kukho what's this? Uphindondlela. Yes. Uphindondlela uchiyoki. Kuthiwa kuphindondlela. I don't know it. Khona ndizoyibona nami. It's my first time attending it. But kuthiwa masinxibe amadakhi like Makoti attire. And then sizoyolalela phaya emzini wakhe. So phuma around 6 sondileqa pha ekhaya uba bathi bephuma bese ndifikile. So phuma around 6 sileqe phaya, and then kuthiwa tomorrow morning sobavusa nge-8. I don't get it. Bendicinga koseva thina, but it's fine. Kuthiwa sobavusa nge-8 and cook for them. Like, why guys? Ndiyithande already Uphindondlela, because mina bendicinga uba sophekelwa phaya sitotoswe, uyabona laa nto sibe ngabakhozi. Xa funeka kusebenze thina, hayi siyayibona. So sibaphekele and stuff. So yeah guys, ndiyo-attenda loo nto. I'm gonna take you guys along uba ndiyakwazi ukuthatha a few clips here and there. I'm gonna do that. Please, Tandazam, let us not skip ads. Here we watch ads. If you are returning, thank you so much for coming back, guys. Thank you. If you are here we watch ads, my love. We watch ads. We do not skip. I love you so much. Thank you for joining us. So yeah, guys, my name is ndiyothatha lamanzi ndinayo nomchamo, but ndiyonqena because I'm already late. I grab a road there. So mandihambe, but I'll need to because ndifuna usela. So yeah guys, let's go share bathroom and then to tata manzi, and then we are out of here. So yeah guys. Guys, look at Engcobo. It's so beautiful. Guys, I nearly died. Yeah, but I'm wet here. I was taking a grandpa. So ndikhalele esandleni ndayibona xa benditsarhile. I'm so traumatized. Yo guys, kwamiwa kwajongwa kum like everyone. Never again. Kodwa mandiyigalele eglasini. So don't try this, guys. Yo, I couldn't breathe, and I was like, oh, I thought I'm dying. And demands and yiloo nto
Ooh, no bakuthiwa napha guys. Yo. But thank God. Thank God they got another chance. Ebenza ithini yokufa. Yo. Guys, I think it's dangerous, that thing. It's dangerous. It's dangerous. Also le grandpa. Igalele kwilantuka. Igalele kwi-glass. Uyiqhuqhe uyisele ngamanzi. Oh. Hi Papa, let me drive, guys. Yo. Delbon. Oh. Oh, I can sound in general. Chum. Nizawuvota nivotela indleleni. Inkosi chum. Eh? Kusekhaya apha. But siya emanzane. Umntasekhaya uphinda indlela so ufuna sinqule kanje. Kusekhaya apha. But siya emanzane. Umntasekhaya uphinda indlela so ufuna sinqule kanje. Ubamhle. Ngiyaliwe kanti. Hi guys. Yo, ndiselalini ke. I am home. Angikafika kodwa but le ndlela ingenayo. Ayimbi indlela. Yo. Kodwa sizovota. Sana. Ewesibandoyika nemvula. Ingandivali. Engathi ifuna unetha sa. Kusengcobo apha guys. Let me show you. Ayikho ngathi bukrwelwa ngoku apha elalini. Ewesi kulalali nginako ingcono. So much better, sure. So much better. Why no? Let me show you. Ukrweliwe noko ingathi. Andisemntu kanzekhaya ayibu. Angoku ezobetheka. Senzofika guys. I'm so excited. It's a pity that umakhulu wam is no more ke sana. Oyena mntu owandikhulisayo. Jesus. Oyena mntu owandikhulisayo. So it brings back memories zakhe ukuzapha, but ke makazi ukhona nabantu abasekhaya so khaya ndimkhumbule kakhulu yo. Ndimkhumbule gqithi but kuzolunga. Papa yini guys, let me drive apha. This is my home, guys. Kusekhaya apha. Oh, and in. Yo. Hayi zanto. Zazaphinda indlela nezi? Yeah. Ayilo. Umsobhethe. Nanku mama. Ayirhakazi. Ya, ke sakamkela uYesu. Wakamkela uYesu? Hayi zamamkela. Zamamkela. Wamkela. Ukhulula insimbi. Ewe. Awuguke ntombi. Ngiphakamisa isandla. Mntana. Uqhina ntoni sisi? I-acid ndigula ntoni? Abanye abantu bane-alsi. Ana-alsa.
Umtshakazi akathwaliswa yemele ubambe iyemele inyuke ebambe emavanga yenathi abambe ke ngoku aphe uqakathile naliqatho lakho phinile Thina singenaphi ke wazixakatha thina ke ngoku. Singenaphi thina? Kuba simkhapha. kaloku. ninguye kaloku ngizakwenza le nto ayenzayo Oh. laa nto ayenzayo ninguye noba uyokwenza iti kulaa nto ndizawuhamba naye Oh. Sawuthatha ikiliva lo. Hayi hayi. nahleko kulaa ngingqi kube ndiya koomama awomama besixhosa pha abantu bakwangxabane aba lapha ecobusi ayingobantu abapha abaniya kubo abantu abalapha ecobusi Ayingomaqopho kanje. yabona ecobusi saziwa kakhulu niya kubantu ababomvu pha Yo. qha noba nofa benelokho njengangoba mna into endingayihlaliyo intombi yasecobusi ndiyithathe izoba ngumfazi apha into endiyifunayo intombi yam yendele ecobusi Yalotyolwa ecobusi hayi kuyalotyolwa ecobusi into endiyithandayo kuyalotyolwa hayi kuyalotyolwa leyo nto qha Ufuna iinkomo zasecobusi. ewe Uthi awufuni umntu wasecobusi azokendela. Oluma bahambi bona ke. Oh tata bafuni. So eziweight amlume. Niphisa ngazo. into leyo isikole kano lathi into le nto ijinga apha kule mtshana nantsi into ihlaza Iwulu le bebophe ngayo. ebophe ngayo ole ewe mama Hayi le uqala. yiwulu le ingathi into ijinga phaa emtshayelweni biseyancinci Eliqakathe lihamba na? Hayi. Oh, busisula. yemafeni ngoku iyaluzayo apho ungiyeni mafeni ngoku iyaluzayo wenza into Awusemhle ntombi uyophinda indlela na? Ufike nina sibhanqa nje. Ndiyafika ngo qha umanzise into iyawukoma kodwa. Etapini? Into ndibula ezinto. Oh. Yandifota ke Yeah. ngemalo. Mandombathe mayingahambi nje lefoto. Umbatha yombatha ingahambi nje. Mayingahambi nje. Unophuthumile sefike la. Zona ngaka ndikambona. Cinga basefikini. Utha kaloku wanze ngo5 kanti bethela una ngo6. Oh, ndikufohle ke ngoku. Urate. Kanti beli mama. Ayi mama. Xa ecaleni. Hayi sisi, umakoti cho. Yewe nditsho kuba ndivathi ndiyokwenza. Yokwenza. Umakoti bakumanzana. Yewe. Makafaka phaa ibhekileni. Makaphaa ibhekileni. Vula ibhekile le. Vula ibhekile. Nanku sizophinda indlela. Nanku sizophinda indlela. Wena. Usingayi. Hi guys, I am now home. It feels so good. It feels so peaceful to be at home. Ekhaya. Though I miss my grandmother so much. Always I'm trying to find like a cool. Yo, I loved her so much. But okay, it's fine. It's so good to be here. Dilonjiwe ke guys. Into eyenzekayo kulo mphindo wendlela. I am supposed to wear idaki like a stretch sika new Makoti because my sister is going to wear this Makoti. Yabo. Ngibe idaki apron nento nekhetshemiya. Guys, this pattern stretch mina nakhona ngelaki. Yabo. Ngelaki benifuna uphatha full dress enye because umama uthe noma full dress. Akangicasile kahle. So lucky me, this pattern stretch ikhetshemiya yami nebit, so I'm gonna wait. I have no choice. Ikhona ityali lapha that I was gonna advertise enhle ndiyimixileyo. I'm gonna have to wait because I'm not choice for ngom. So at least now so fika ebusuku so akho ngxaki. So yeah. Manje vela kancinci mntase. So yeah, ndifuna ndibonise unxibe njani. I was supposed to wear like hair because kuthiwa lento ayiyo ilenathi mebasiba njalo. Manje mebasinxibe kanje. Ufuna ubabonisa balindlontshile nina. Oh hayi bona ngumama. Mebanxibe kanje guys but nangomso uzonxiba a longer one ka new Makoti. Bhekela mntana mbambo. Yes, mebanxibe kanje. But I'll just put this scarf
ngomso njengoba kanje ke ketchup shomna yekhetchup ngomso zothwala we wangiqala zothwala le so yeah ke guys assault hawu makoti omchaka unebeats ikhetchup yele beats hawu uzolunga ngcono kwamnandi waphaka mina nguwapha so yeah guys nangu nona unye unxibe kahle jonga ndilonjeke kanjani izamntasa bakubona beke nabanxibe kanje ya guys ndalontwa ngumama nalo nganxeleli right intoni kodwa iphansi nxiba ngomso ehlise izoba sebusuku ngoku so yeah bye bye ke guys ndakhulela apha guys ndandibethwa kakhulu ke xa ndilate esikolweni because ndiwela indlela ndiye esikolweni so oomisi babenga-understand uba why ndizoba late kodwa ndiwela indlela kakude kulinde mna ukuthi silinde umatini lelate qonde guys so yeah here xa ndizofunda ustandard 4 ndahamba ke bekusenziwa nezonke sihamba nazo. Bye guys, I guess I'll see you tomorrow because kuba mnyama ngoku. So yeah. Umakoti omdala uzawubuya nexhegwana pha. Uzawubuya nexhego pha emanzini. Aw Lume. Nayo ngumandungane lo. UMakondele kwabo mos. Ubani ngo? Ungumolokazana kaMakazi. Mama uyayazi lo. Uyayazi. Bebekunyaka eThokosi. Hayi. Umandungwane. Umandungwane lo. Bayixela ibhoko emnyama. Nithi sakha amanzi ke la Amer. Hey, bethunani. Hayi nabani amadanga khona. Siyaphi manje pha? Uthwele ibheki Awuthi aligezeli nto esihamba nayo. Chisa. Alala. Hamba omisa. Dia. Jemisa le. Siza kule ndlu. Kwenze into le indila nto zayo. Ikhona lento I think they leak it or something. Yo. Noma kulo manzane kuyancela. No. Nathi into lo manzane. Abancane. Sivesiwe maphambi kwalena TV. Sana khona ebholo Oh, yo khona egarage ngapha. Yo. Kamzala. Buye ngicela isathi lento eyikani. We have arrived. Inhlanyani. Uyasebenza umyeni kamama.
abaze kumancela. Yeah, so makanje. Zenze bangomsi. Ndiphume sendigoduka. Awungxame awugoduka kodwa ufike ngekho unani. Awudiki. Zika kanjani? Yo. Kwalapha umuntu ozala umkwenkwe abheka. Iyadika nje. Kodwa ke indawo azifani ke mhlawumbe benza nani. Bombi lo. Uphethe izitya ezibini ke manje abantu benza nani lo. Ube lo nhlozo uzothula. Inkwenkwe? Singena endlini ka umfundisi. Zingenaphi? Uronda round. Oh, phakubo. Good morning. Good morning. Uthusendo? Ikusha. Azandiva. Good morning, guys. We are up. It's 5 o'clock. Siyakhamanzi and then sibuye sihlala. Kuphekela abantu balapha sibaphungise. But yeah, I'll see you guys in a minute. Bye. Abantu abaninji abalima ngapha kuthi. Balima ngabe. Lela ntuka. Abethwe imeko. Good morning, good morning. 5 o'clock gang is up. Nayibona ke le kitchen yami ndizenzele yona ngoba lo ndilontshiwe. Kwathiwa khakuthiwa kunethi ikheshe mi. Kubisi. Hi guys, ndibone namakrwaqa. Umntana namakrwaqa. Nangisho ngani. Makoti wamajona. Ngabe nengcondo lo titsho. Ndicinga yona. Sendinigalelele iswekile siboboni. Agalela iti. Hi Butcha. Molo Butcha. Enamntu masive ba. Uthi noba sayifula. Enja. Ingazitapila lokho ezingaka. Engazitapila, ngahle singavuthwa gqithi ke sa. Ibetruthi vuthwa kade kodwa. Oh, lento ibomvu. Iyabonaka. Sayike ntanini. Imbiza mngqusho ke inobithi na. Asizatsho. Sizatsho. Yazibona xa zinje. Hayi breakfast angazi. So breakfast ngamakrwaqa. Intoni kanene igama lela? Manzana. Le? Kumanzana. Kumanzana so breakfast ngamakrwaqa guys. Yo, let's catch me here is everything. Maybe ndibophana kanje futhi. Ndiye ke so. Kana kanja ke lihlobo. Nya? Yo. Okay. Right.
Ngenza kanje. Kawenza izawucima umlilo. Uvula le indiza. Ndivule Etapini. iyaphuhle hayibo ayiphuhleki nje mntase. Albert baba nazo zi. Ngama zipesika ezi. Ngelikati nobulela. Liyaphunga ko. Ngalethi umphoqo. Elikabulela. Lekabule. Oh, ya. Nekati. Azotyeba ubulela ngakaba. Bulela. Kahle nibe nguye nami. Breakfast eyodlayo. Umlilo avile usa right ba? Uthe ufuna ukwenda Ukukathi ndityama ngathi hayi kukhulwe ikamera cameraman. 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 Sasikuyisoka mos. Mba. Khangela into. Uthi ndazi xa imunca beetroot. Wenza bangatyolo. Iba ne-rice yabona i-rice. Iyathanda uzi-distance. Ngoba omnye ipheka idibani. Omnye ipheka lenye ivuke enye ingavuki. Irhogole. Ngoba Ingade idibani ngathi yi-pirates. kaloku umntu uzontiyela la mantshontsho we-rice ucimela ndizawuthi ungamniki. Ayokuthenga i-rice edurayo. Andiyazi i-rice ebebeyipheka abantu awudlala ngokutya kwam. Kodwa umuntu uthenge i-rice wrong. Amantshontsho we-rice. Washiya i-rice ikhona edawuni. Bathenga amantshontsho wayo. I-rice ndihambela leku nayo. Yazi izinto. Zifuna abantu abazawukwazi ukuphendula ezi. Ekutheni izibenzi. Abazoba nempendulo. You hayi mane ibhakari kahle. Makoti besalance. Kavuthwa nje yo kuba naxa i-overcooked seyilidami ngathi ngilantuzi ngumfula uJordan ke sana because xa i-overcooked vele iphuma amanzi noma ungayikhama iphuma amanzi ibe ngathi lilantuzi ibe ngathi ngilidama elibomvu so ndiyayigada kakhulu mina emzini nami i-beetroot iyaphoxa Mase kuthiwa ndiyintsini pheka inyama phambi kokusenza 14. ufake i-beef stock netyiwa cha Bazikhona kangekho yazi sifake ityiwa ne-chicken andizipheka i-chicken mangcwabeni. Umuntu ufike ipheke laa nto ivuthwe yaduduka phaa abantu baxakwe kuyiphaka. yimntase ebesitye elantuzeni khona indaba endiye kuyo engingafuna uyibiza ngegama Abantu bakhalela loo mntu abeyipheka kangoko. Iphekwa ngubani? ngoku ndithi kangoku yho ayisatshisi uthi omnye itheni ndithi ke mangayi iyatshisa uthi ondicinga uthi iswiti ndithi hayi ubuswiti bukhona bona kodwa andikatsho yona ndisathi iyatshisa yho wabe sitsho omnye sisekitchen Uyifake ntoni yaswiti? ntase ifakwe isosi yathi dudududu Isosi. babone i-5 liter mna kwama ndithengwa uyithenga isosi because ndiyayazi uba ndizawufika beyithe yiba yonke phaa enyameni inyama igalela i-beef stock nezipayisi netyiwa qha le inyama egalela Itya ngento into yemntase isibindi sifakwe isosi sibe brown sibe nqumbululu igravy yechicken ho hayi ndiyabahlonipha abantu baphaa mna yemntase ekuseni jonga xa ugqiba utyala chicken funeka usele amanzi incangatha
Isweetie. Anoyitya ke mna ke wahle into ibe sweet befamba isweetanga. Inyama Isweetie. Ndathi ngathi ndibabizele indodakazi yam ibizobaxelela ngoku iswenkileyo. Ithi yho kumandi kona kodwa hayi incangathi bantakwethu. Mhle lo ndoda indodakazi. Nenekazi engayifuniyo into esweet. Yintoni benithi yiba isosi Makoti? Uthi inyama uyiva nobuncasa ngoba kaloku incangathi. Lento nakanye ngafuna into izandithethisa ndivele ndihambele kude le kunezi. Nechakalaka wathi omnye uyayipheka. Wathi omnye uyayipheka ichakalaka nto ndathi hayi ipheke mntazi. Uthi yena uqala enze carrot nto agalele peppers after. Ndathi mntase sipheka ngopheka yenze kanjalo. Mna andizuyenza because andenzi kanje ngawe. Andizuyiqala apha ke ngoku. Ndathi vele uyenze mntase yonke. Yayisuphu entubululu. Ndathi ichakalaka lofuneka ibambane. Agalele isiqhoqhololo senu. Babinto. Ukhona bendibanye mancanca. Yho, mntase isasechitha. Ayilindi yodwa. Ukulikela lapha efowunini. Uthi ka uthe ihambe. Awuyawa. Nobuqalela ulile ke. Ndiyadizisa waloo nto bendiyithetha. Ngoba xa uphinde uyayiloza wayiseyilo. Yho, hayini guys ayisindi le nto. Menzeni amanzi. Yho. Ingeke. Melo pequeno. Bandipesika thomqani yam. Ndihambi nabo. Baba, bayazihamba. Baza. Awuzobadro. Bawuthatha la moto ezo. Yho iphansi la moto mntasi indlela yapha. Yho. Betheke nalapha ngapha kowena. Ingcono lebe sengayi. Ngeyiphi? Cha inde. Ewe ne. Yho, mntasi ineziginqi ezingakanani ngapha. Lesanda. Akalo kubethekile kuthi. Hayi ngeke ndikhathele mna. Hi guys, here's my outfit. Benibonile. Ngome kanje. Tiny guys. But here's my outfit. Have you seen this dog, guys? 450 qha. Yo, mala ha. 450. Sana moya lowa. Qha ke sa. Some zibhitsi ezizintontoni kusetyenziwa. Vula la mntasa. Oh. Andisachi. Yo. Manqanqa. Kandiyazi le. Zithwale? Bothela lo ngoba. Awungiphathisa. Hayi. Asiqale sibeke le nto nomntu. Phamisa iphela yenza kufaka ingazi izawuwa kaloku. Yo! Yo! Yima. Yo! Can you see that? Bekanda. Phakamisa. Yo! Yo! Ngeke. Phakamisa iphela. Ngeke. Awukhali nokhala liphele ligcwele ngawo. Hayi kanti unongqesha. Ngongqesha mosini. Ndakakha. Sigqibile kanje.
Ndithandiwe kaloku sana. Masahambe siyemle ekhaya. Endlini khona. Siwase emngqushweni. Awuri manje neli pheli. Eli-1 mntase. Hamba wena. Ye mntase zothula. Yofu. Yo, kulula ukothula. Yo. Yo. Akhe mntase bavume. Ndingabi noba wenzeke into ongafuni. Akafuni noyibona ikhamera yena. Yo. Nasiya kadibani naye. Imake mntase sithini pha? Isihluzo sifuneki natsho. Semane sisithi le nto ingaphezulu. Apha embizeni endisi. Apha embizeni. Meba siyenza kwalapha mntase simane sizikhupha sikufake soku-cream. Zisena? Yena nje sithatha ini. Galela amanzi abandayo. Ungabe uphi kwakho? Yo. Yo. Yo, isikhafu sikamntase sa. Ndawugqiba ungcazela. Sorry. Undika ngoba ufuna upurwa ka-100. Yo. Uyayibona ngathi uligeda uma yo hayi sa. Umhlungu bani lo mngqusho ba? It's coming. It's coming. Hi Swari. Right njani? Yana kubuza impilo ukuthi. Video call. Video call. Into kanje emnandi ingaveli kwacha kuba kodwa xa udibana namali Ngexesha lengoku Baba mkhulu uthanda amasana. azibamba zonke izibamba Nangu umfazi ngempela. abazifumana. Otumpuluza mntase. Ubhetele ngoku. Besonga mamelane sibathathu izwe. Bayaphinda abe nesithathu phinde siye. Hayi ngoba siyasuka. Rasethu. Nawukwazi uphatha yini? Hansi njeni. uzothenga ngwetafile Labo bantwana bakho abazuwo. Athi ncedisi. Yo bangcolile abantu abaclaimayo. Umuntu aphunyelwe yi-50,000. Aholi 5,000 for ntoni? Utata mawolo sasibhedlela. Akathi akakwaluthini. Ufakwe izinto akathetha akathini. Ayinthathwa nganto ngabebisile. Woman ufundisela lena ayini. Ngabethathu kwalapha lo kwalapha omnye owesibili ukwalapha Ulubuja. Mphethe ngubuja. Ubonelo webengavumi na. Ikhupho kwenuka le. Thank you very much.
Siyahamba. Siyatsamaya. It is done. It is finished. Siyagoduka ngoku mos. Uleqa phambili kanti uleqa. Siyagoduka ngoku mos. Baba semanqanqa man. Hayi mas Apho ngomcelele mhlawumbi undithengele bendiswelekele wandithengela i-case ye-long life ne-24 ye-drink ndamnika i-500 ngoba mna xa kumcela unika imali ndizizana uyidibe efama niyidibanisile domile bethuna ndithi andiyiseli ndirhaqalisa yho yintoni ndedala ungaseli stout andisiyityi nje ndityi nebhiya mna andityi stout andityi ibhiya usayize ingqondo yakhe nazatshiza ngebranti amaduna ebomba ade amathuba ebomvuisa hayi uthunyiwe umntu. Ah, uthumele then wayemani. Bekunini ngoko silapha lo. make sithathe nento sizibeke ngapha siqonde uba into ziziphumi Uyathatha ngakho. Sasemenze kanti sisikasani. Fakwe iwayini. Hi guys, we are now gone. I'm on my way home. I'm so tired, guys. I'm so tired. I wanted my husband to fetch me. I'm this driving. I'm so spoiled. God continue, man. But yeah, guys. I'll check you and figure. Bye-bye for now. Good morning, good morning. How are you guys? I am blessed. Today it's Sunday. I am so tired. I'm 8 for intercession in Gonzweni. But now it's 8:30. I'm going 9 in Gonzo your mama. Since we can't make it to Ulwesine, Goba se busy. So we decided Ulwesine way to Simenze on Sunday when 9 o'clock. Because on Sunday in Gonzo when 9 o'clock, Vele, Iba in Gonzo youth. So we decided that let's use that hour also to catch up to mama. Sifundisane sithini, so yeah. Libuyile kwintwana Uphindondlela. Yeah. Libuyile, I drove safely. Yeah, ndifike senkhathele. I couldn't even make a video, guys. I'm so sorry. I couldn't even make a video.
because I was so tired. Ndifike ndahlamba ndalala. So yeah, otherwise yeah, I'll tell you all about what happened at Uphindondlela, guys. Like, I'm driving now, so delayed. I just want to rush to church, so I will update you and just explain to you what happened, because I couldn't take clips. Then just need, so I'll just explain clips, but I will explain it better. Yeah. So yeah, have a blessed Sunday, guys. Have a blessed Sunday. Bye. Maybe I'll be able to show you having a little bit of sermon today and worship. I hope I will be able to, because in the back worship team. So I'll try God. Yeah, okay, guys. Bye. I am so gorgeous, by the way. I am so gorgeous. I'll just drop a picture, because I'll just drop a picture, but remember, patch. I think you guys know the stress. So yeah, it's a bit cold, okay? It's a bit cold. We do not skip ads, guys. Please, we do not skip ads. Love you so much, okay? Peace. Hi guys, welcome to another day. It's Wednesday today. I'm from work, guys. I'm so tired. I'm from work. Last time it was Sunday when I vlogged. I promised you that I will explain to you bakwenzekani kuMphindondlela, but it's nothing much, guys. Kusiwandlela mpahla zikamakoti. Ezandazithengelwa kowabo, so ayonto eninzi.
what actually happened is that safika on Friday. Saya ke endlini enkulu yaphaya satsho ukuba sizophindisa indlela umakoti tontoni simthengile simphathise ezinto kodwa okay thank you ngosiphathela umakoti wethu and then saphungiswa and then sanikwa indlu yethu sazisela ukutya phaya isapha we slept savuka around 5 yeah sayokha amanzi xa sigqiba kha amanzi sabeka amanzi uhlamba sahlamba so sasiba yi-5 abankhaphileyo so abanye ngoba hlambayo abanye babe basumlilo bebeka amanzi eti bebeka ibhitruthi bebeka ntoni yabo for lunch and then saphungisa abantu baphaya and then after that what else after sigqibela uphungisa why it's so dark after sigqibela uphungisa sorry senze i-lunch after lunch babe kumane awumama besihamba nawo mane besiya phaa endlini enkulu wethu mane beyosa loo nto bayisayo and then naphaa endlini enkulu mane besiza apha mntu ayilogeni mane bezophana utywala and stuff so saphaka ilantshi sabe silele isiphiwe negusha samngelwa ngayo sapheka nalaa gusha and then what else saya endlini enkulu sayocela indlela saya nezaa mpahla because we arrived ebusuku most so they didn't see basiphethe ntoni so we had to go nezaa mpahla sazibona and nangoziphekayo mind ke we're using these things esiziphethe izitya nto isihluzo nto like we're using our things cups kwakubhakwe neebhonka ke as you saw ekhaya kwakubhakwe nee-backboard so we were using those things awusebenzisa into zaphaa we were using our things and then sasihlamba saphinda sazibuyisela ezintweni zazo kuma-calbot sazisendlini enkulu and then after that sacela indlela saphinda satshwa jwaxa ngenye igusha bakwa nje kakuhle nontoni banikwa notywala ke for uba xa befika ekhaya kutshiwo uba kuziwe nezinto ke kojola ongxabane I think something like that so yeah guys that's how it went down that's what happened otherwise akho nto ininzi and then we were expected to wear amadakhi like kechemia like a new makoti yabo because le nto ayiyo kuthiwa nathi funa sibe yiyo if she's making tea simenzile oti simphekise and stuff yabo sizimpelesi actually yeah guys otherwise ayilosikwa it's isixhosa abantu basengcobo ke bayasigcina isixhosa guys so I never did it I think I did it once kona ndiyotshata ndahamba neebhedi zam neentoni like yonke into yam so mna nophindandlela because ngona nditshata sathenga yonke into so yeah bona kha benze mtshato so akhangaye nezinto phaya so kunyanzelekile kungaphindi indlela yabo that's how it goes abanye abantu they don't do it others they do it so yeah I think that's all so yeah guys we don't skip ads tags we don't skip ads because we do not skip ads please watch those ads 3 seconds please otherwise I love you so much bye may God bless you till the next vlog guys I'll try and vlog God kunzima because ndivuka ndemsebenzini the whole week Saturday beumncwabo so i-vlog ayipopi ncam kodwa ke sizawuzamana izithando zam so till next time thank you bye